Eh tabi peninga semua begulai baru kitai ke sekali tu ba program ensera enggau jerita tuai nengah channel RTC tu kujung ke agi. Selamat pemisi ngagai ke bala ke benung pemisi lalu selamat belelak ngagai bala ke udah gawa siang ni. Aaa aram kitai mending ke tusun ke 17 ke sekali tu. Nyadi ba ujung tusun ke 16 aku ngeleka ke sentang tangkan nya Boris Bayan ngagai bala sida di menua Raja Geruna. Laban pemintar sida tiga menyadi tu endu benang mas nyandau batu ilau enggau nyabur sebayan sigi pedis ka dibantah. Em. Nya alai orang di menua Raja Geruna ku udah dipekat jaku. Enda lama da agi tetap datai orang ari menua Raja Labung. Nganjung seruan bekangau bepadah. A Keka ngambi sida iya nyadi pengabang maya gawai. Nya alai beketu iya peninga. Nya alai hari ke sida ke datai ba hari kelima tetak kitai pandak lebuh kenang kitai panjai endar. Dia da pagi nya nyabur sebayan lalu madah ngagai sida da menua Raja Geruna. Sehari tu kitai nadai tau mindah kitai sehari tu. Lalu bala kita ke setak ulu setak ili te ngaga pendiau diri empu enda nemu meh kita. Enda ibuh kiruh ti bisi dua tiga iku datai nuntung ngagai menua kitai. Lak ke aja. Enda ibuh mega kita sama enggau nengkilun ke bala orang ke datai. Enda ibuh begau. Enda ibuh ngulu sida iya. Endang tebaka ke enda nemu. Aa nya pesan nya tadi. Nya alai tumu pagi nya angkat da simpai jantau. Iya lalu dulu bejaku enggau nyabur sebayan laban mayuh endar ga sida lelaki ke nyadi temuai iya meh kira temuai taja nya bala deh sama bela agi dia. Tumu nanya. Sehari tu datai lagi naya. Au sehari tu igat. Nyelai laban di tuai kitai kami bukai tu enda dikelala orang. Tang dia enda nyaut. Agi ti sida datai padah ka aku tunjuk ka aku menyadi apai kita. Pia da ku jaku Jabor Sebayan dulu mekat jaku runding sida iya. Nya alai, sida ke beranti nya tadi ukai baka ke nganti orang ka datai mansang ngabang enda. Nya meh pendiau sida serumah ke mandi mandi baka selama nurun ke pendai pagi nya. Nyadi sida ke mandi tu tadi dijaga nya tang sida enda berupai endah enda baka ke mandi pagi mandi lemai. Nya alai orang ke nyaga sida ke mandi tu tadi rumah enggau Bujang Lang ke baruh kin ke pendai. Pia mega ba pendai ke mua ke ari ulu sepiak mua ari ulu din jauh laban bisi dua iti pendai, pendai ili enggau pendai ulu. Nyadi orang dia dijaga Rumping uchu Bungai Nuing. Nyadi Rumping tu begulai enggau Ajung Raja Burung seduai dua mua ke ari ulu nyaga orang ke mandi. Sengaja nya menyadi. Em. Nya alai enda mukai-mukai kenu ko ati nya tadi engka ke retengah orang ke datai nya tadi tang dini nya bisi di tengah. Huh. Nya meh umpang ke begulai ngumbang begulai enggau ansi sida tiga duduk dugau dejul batu. Nyadi ba tengah nya tadi bisi siti puak lubok. Ditu kita tiga ka. Pia ku Empang bejaku enggau Ansi. Au. Dili pendai ili bisi orang nyaga, pendai ulu bisi orang ketiga ditu. Nya alai duduk degau-degau sida tiga menyadi tu tadi bejul batu. Merening ke seberai. Lebuh sida tiga ke merening seberai tu tadi deh. Nya sida tiga amat bisi meda kenaya orang di seberai rumah. Nyin iya ka nyin. Baka bisi orang nengkila ke kitai. Iya anang merening lak ke aja. Dia dok empang iya lalu kechebur muai diri empu kai nerjun kediri empu. Ngitah ke terimpu endang enda meda orang ari seberai. Huh. Dah ke nerjun ke terimpu nya baru iya tadi nyemerai. Semerai iya napat ke baru jul batu nya niki baru ke iya. Dedinga nyu ngangau orang ari seberai. Terjun ga ngumbang. Sama ga pengawa nya tadi bekenya belama. Orang ke ngangau enda dikibuh ke sida tiga. Delak ke. Terjun ga ansi mandi delak ke. Nya alai orang ke ngangau nya tadi nang ukai orang bukai nya mah anak raja Labung ke benama Bujang Tawang Merubung Gagung Kulit Jugam Langit. Unggal. Kami tu datai ka nuntung da menua kita. Ooh. Sida tiga nya tadi ka pa ka nyaut. Nadai deh saut. Nya alai ngenang ke temuai ke datai tiga iku tadi meda orang ke nadai nyaut nyau sida tiga tu tadi kili ka. Ulih peda sida tiga tu ka laban nengkila. Lebuh orang nya kili tadi nya baru sida tiga belanda mulai ke terimpu ke rumah. Aki udah datai ira aki nengah pendai ili. Nya belanda baru ga sida tiga tadi ngagai pelai uhh pendai kulu ke madah ga rumping madah ngagai ajung enggau orang bukai nya tadi ke mandi da pendai ulu. Enda ngawa din pendai ili nya penatai. Au asal kitai sama nemu. Nya alai orang ke rumah panjai nang tang ngaga tadi empu enda nemu keda keda tengah laman nya tadi. Ngitah ke tadi empu menya belah pun jabang de tetengah laman. Datai de pendai dia de laban ke pendai ili Bujang Lang ke begulai enggau ruma tu tadi. Meda bisi meda kenaya orang tubuh tiga iku ari seberai. Tang meh sengaja enda nanya dulu. Nganti orang nya ke nanya. Enda bula lu ngangau orang ari seberai. Oh engal. Temuai tu ngenatai ke terimpu da pendai kita. Huh. Orang ke nembiak lalu nunjuk. Bisi orang seberai din aya. Pia ku bala ke nembiak mit. Oh amat nya bisi temuai. Nya meh sida ke dependai lalu ngaga terimpu tachuh baka ke enda nemu. Nya baru Bujang Lang tu tadi laki indu benama selalu musin ke mua diri empu. Au enggal, lalu enggal. Au jadi meh menua kami tu. Nadai salah ngenatai ke diri empu. Benung mandi bala tu. Nya sida ke nembiak tu enggai enda ngemai, enggai enda dipeda. Enggai ke nya bianyut. Lalu enggai lalu. Nadai penti pemali menua kami tu. Pia deh ku jaku. Nya alai ninga orang ke ngelalu ke munyi nya peda tak lalu mekechit. Huh. Sekali perejuk ngi Bujang Tawang Merubung alun rengkah ke terimpu deh kerangan pendai sida deh menua Raja Geruna. Dinga mata nyu beginsit batu munyi ke disengki pechah tepambar gasak kaki iya. Nya alai dipeda nyu baka ke tempalung ga siti agi tubuh ari seberai. Nya mapai Bangau Labang ngembuan sayap kebab. Nya alai iya ke ngekechit kediri empu nya tadi sama kaki iya lalu nerengkah kediri empu nisi Bujang Tawang Merubung. Peda baka nya baru ga ari seberai baka keretikau ke aya Remang Berua ketuai jaga menua Raja Labung Tedung. Sama bela nerengkah kaki sida tiga endang teba mua Bujang Lang. Huh. Dalam ati Bujang Lang. Kita tiga ti enda ketegal bebasa tak sambut ngena duku pia ku dalam ati. La ke nyepi tang melaban enggai nyadi ngena atur. Nya alai Bujang Lang lalu ngulur ke jari iya nabi sida tiga nya. Ngita ke terimpu ke enda bemunsuh. Au mah lalu disambut Bujang Tawang. Pia mega tabi siku agi tabi siku agi ruma mega lalu natai ke terimpu. Lalu unggal lalu bala tu benung mandi anang kiruh ka. Sapa giga unggal minta ampun laban jaku enggai nyadi gena munyi nya gena nya. Nadai ga salah ngenatai ke terimpu. Ii ngiga tuai kita ditu unggal ngiga orang ke nama Jantau. Pia ku jaku laban da temu deh orang ke empu menua. Nya alai ninga orang ke nyebut orang ke benama Jantau dia da rumah bejaku bisi tuai kami bisi din datas din. Ukai nya orang bukai menyadi aku. Iya sapa ke di dunggal ti Jantau nya menyadi di. Ih. Nadai ngibuh bekelala da pendai tu dunggal agi panjai mega chara kitai ke bekelala enda patut ga kitai tetiga te bangat nyu lalu datai lalu pulai ngechul pia aja. Aram unggal ku ngulu ke rumah. Nya alai bala ke nembiak ke tuai lalu badu mandi depeda rumah begulai enggau Bujang Lang ngulu ke seduai dua. Nyadi enggi ruma segenda nangkin duku Bujang Lang mega bekenya. Niti jalai pendai nadai utai ke mayuh macham depeda. Tang keba jari anak Raja Labung bisi utai ke tak dibungkus depeda seduai iya. Tang enggai nanya. Huh. Kira ke dibalut menya ngena kain. Nya alai lebuh ke nengah jalai bisi ga didinga sida tiga nya bejaku. Jauh penatai kami unggal datai ari menua Peruai Langit Landai baka bingkai Tanggi Layang menua Raja Labung menua apai aku. Pia ku jaku nya tadi. Nyadi Bujang Lang nentu ka nyaut. Au unggal te pia menya saut seleka dua. Nya alai lebuh ke datai di tengah laman bala orang nadai ga chapuh dipeda orang tu tadi ke ngereja ke pengawa bela ujung tanjau. Huh enda nemu kami unggal enda nemu temuai bisi datai nya bala sida nya baka nya. Ee nadai nya ngawa unggal kami ke datai ngenyit. Pia ku jaku. Nya alai rumah lalu ngulu ke niki tangga. Nyadi tangga ke tujah tadi mua ke hari li laban nadai tangga tengah. Rumah panjai sida iya amat bisi tanju nyadi tang nadai tangga tengah. Tangga mua ke hari ulu enggau hari li aja. Lebuh maya ke niki tangga. Nya mah lalu bejaku da dinga bejaku Bangau Labang. Apu nunggal manah amat rumah panjai kita ditu. Ni penyapa pintu pemanjai tu unggal. Ih nadai nya panjai enda unggal. 80 lebih pintu. Nadai ke nya datai beratus baka enggau orang. Bala mayuh temayuh tuai unggal. Orang ke bebiak engka nya mayuh bala lelang. Tau kitai ke serambau umur tu bisi nya dua tiga iku enda gata mayuh. Lalu unggal. Nya alai niki mega sida tu tadi lalu dibai sida dua. Datai da sida tiga temuai tu tadi nama ke terimpu da rumah panjai sida rumah nya tadi au sida simpai jantau da menua Raja Geruna. Nyu bekerangga bala orang ketuai ngali keteri empu deruai. Nyadi rumah panjai nya tadi tu meh keterubah sida tiga niki. Nadai utai ke nyelai. Nadai dipeda ringka tu pala semua nadai ke sema bisi udah masuh nyabur sebayan buka menyadi lima tu kelima hari neh. Enggai nunjuk ke menua nya tadi orang ke kering, orang ke berantu. Gini munyi nadai pala. Jantau nya sedadu simpai jantau tu orang ke kering. Kala suba udah nyaup bala sida nyabur sebayan. Lalu unggal nyin ruai tuai kami nyadi maya tu nyabur sebayan ngali kediri iya. Ngali kediri empu nyabur sebayan nyandau ba Tuai Lau bisi ba tisi iya pia mega. Pengayau Ranggi sama ba tisi iya dia. Nyu tekenyit da sida tu tadi. Kelebih agi apai Bangau Labang. Huh. Ke begulai enggau aya Remang Berua. Meda tak bisi dia Pengayau Ranggi. Apu ngal. Nasit amat nah. Nyu betemu ditu ga kitai. Nyo pia ku jaku Bujang Tawang. Jaku uhh nya Remang Berua enggau Bangau Labang. Au betemu unggal. Ku jaku ka niki ke langit. Datai da menua tu nyu ngetu dulu. Nentu nyamai nentu manah kenyap. Iya nama pejalai kita tiga dong unggal. Eh bisi bisi utai ka da padah. Pia da ko jaku. Huh. Au. Kira ka enti bisi utai ka da padah. Padah ke mau unggal. Kami duai tu temuai kita tiga temuai ga nya alai. Ke beketu. Nyadi. Pengayau Ranggi enggau Nyandau Batu Ilau sengaja dasuh nyabur sebayan ayan taja pen ba pun pengawa tadi seduai dua nya ke madah terimpu ke langit kin udah mega niki di menua Raja Labung. Tang tu meh baka iya ensera ne menyadi. Nya alai penuduk temuai tiga iku ke baru datai. Ni tuai jantau donggal. Pia ku jaku Bujang Tawang. Laban Bujang Tawang enda kala meda jantau. Semuti mai rita ke didinga bala orang menua nya dipegai jantau. Huh. Bisi unggal da bilik tadi agih ka ngambi ai kena ke betunga nunga Ranggi enggau menyadi iya nya. Pia ku nyabur sebayan nyaut. Bisi iya dah. Nya alai nyabur sebayan tadi lalu angkat. Angkat tadi lalu ngerebak ke daun pintu ari ruai. Agi bisi tembau uhh temuai. Igat agi bisi. Agi nyangkung bisi tiga iku da baru datai. Hah pia da ku jaku. Uhh segi tudah nemu ga jantau tang sengaja. Nya meh dikenang kitai di bilik menyadi endu benang mas. Seduai iya ngian ke begulai enggau endu ilam. Ada sida tiga iya nya tadi te ha ngatur utai ke patut dibai pansut. Ngumba endu benang mas. Gi memata sida tu sida tiga meda pemajik utai ke ari bilik. Enda pedingau nya alai ku ngeleka kita dulu. Anai irau endu benang mas ngemai ngian enggau endu ilam. Mansut keterimpu ari bilik mai ai tuak. Nya alai enggau tu. Ku ngeleka kita dulu bisi awak ku nyambung. Au enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.